Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan selamlar, sevgiler. Bu bölümde bir köfte tarifi paylaşacağız. Mercimekli sulu köfte. Önce malzemelerimizi öğrenelim, sonra birlikte yapımına geçelim. 4 adet orta boy patates, 1 su bardağı yeşil mercimek, 1 adet kuru soğan, 1 çorba kaşığı domates salçası, 2 adet orta boy domates, 5 çorba kaşığı ayçiçek yağı ve 1 tatlı kaşığı tuz. Köfte için 350 gram kuzu kıyma, 2 dilim bayat ekmek içi, 1 adet ufak kuru soğan, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı kimyon. Malzeme listesinden sonra köfteyi yoğurarak işlemlere başlıyoruz. 2 dilim bayat ekmek içimiz var. Üzerine bir tane soğanı rendeledik. Suyuyla birlikte ekliyoruz. Ve 1 çay kaşığı kadar tuz. Ekmek yumuşayana kadar yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi soğan suyu çok güzel yumuşattı ve kıvamı da yerinde, sulu değil. Şimdi 350 gram kuzu kıymayı ilave ediyoruz. Kimyonumuz var, 1 çay kaşığı kadar. Ve gene 1 çay kaşığı kadar karabiberi de ekliyoruz. Harcını yaklaşık 3-4 dakika yoğurduk. Şimdi misket kadar köfteler yapıyoruz ve fırın tepsisine diziyoruz. Köftelerimizi şekillendirdik. Şimdi önceden ısıttığımız 190 derece fırında köfteler kızarana kadar pişiriyoruz. Köfte pişerken biz de diğer işlemlere geçelim. 1 adet soğanımız var. İnce olarak doğruyoruz. Bir kaşığı yağı ekledik. Isınınca doğradığımız soğanı ilave ediyoruz. Çabuk soğuması için önceden tuzu da atıyorum. Ve soğan pembeleşene kadar kavuruyoruz. Soğan kavrulurken biz de domates ve patatesi doğrayabiliriz. 2 adet domatesimiz var. Küçük küpler şeklinde doğruyoruz. Şimdi sıra patateslerde. Patatesleri de kuşbaşı büyüklüğünde doğruyoruz. Soğanlar kavruldu. 1 çorba kaşığı domates salçasını ekliyoruz. Ve birkaç tur çeviriyoruz. Salçanın o ekşi kokusu gitti. Artık domatesi de ekleyebiliriz. Kapağını kapatalım. 5-6 dakika pişirelim. Evet, domatesimiz de pişti. Şimdi sıra patateslerde. Patatesleri de ilave ediyoruz. Şöyle birkaç dakika patateslerle birlikte diğer malzemeleri kavuruyoruz. 3 su bardağı sıcak suyumuz var. Patatesleri üzerine ekliyoruz.
ve kapak kapalı olarak 15 dakika kadar pişiriyoruz. Patates pişti. Şimdi pişirdiğimiz köfteleri ekliyoruz. Doğrudan da ekleyebiliriz ama o zaman dağılıyor. Pişirip eklemek daha iyi. Haşladığımız yeşil mercimeği de ilave ediyoruz. Şöyle zedelemeden güzelce karıştırıyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Kaynama noktasına geldikten sonra 10 dakika daha pişiriyoruz. Pişti. Altını söndürdük. 10 dakika beklettik. Şimdi servise sunabiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde mercimekli sulu köfte yaptık. Çok lezzetli ve besleyici bir köfte oldu. Umarım en kısa sürede denersiniz, bizleri hatırlarsınız. Şimdiden afiyet olsun.